Radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburnyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Let's go! Diyos marhay na aldaw, Martes na naman tabi. Fetsa 11 na ka na bulan ni na Abril taon 2023. Kami po may narespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kan kaaldawon. An mahal na amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan, minaimbitar mag-iriba-iba man kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Sa paagi po ka na pagbutwa ka na man iba-ibang informasyones dyan sa luwas. Sa panginot po kan sa muyang Field Commander Chief Reporter Kumpareng Jimmy Nasalita. Kasabay si Pading Al Armario, siyempre si Kumpandreng Jomar Bien. Katabang dyan si Ans Galero, sagud si Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical sa AM Banda, yan na nadadagog nindo tabing broadcast mi sa radyo. Sa indong mga radio sets. June Napolis in the house. Region-wide yan. Imaging sa luwas kan Bicol na pinagabot kan sa muyang puwersa. Sa newsroom, nagsusuperbisar, naginginot dyan siyempre. An sa muya pong malalauman, the ever reliable. News Director Mar Dela Daing Iba. Sa padagos pong sumada kan mga istorya sa lado lokal, siyempre ang pagbutuaman kan mga istorya sa lado national, international. Katabang dyan si Angel Mustaza. Ang samuyang anghel. Sagud si Jen Matthew Balyaran, JMB. Siyempre si Jimos Barrios. Tarabang na yan pati sa sumuyang social media platform sa DZGB. Mantang sa IT, sa broadcast mi mantabi worldwide, netwide, online. Sa Facebook, DCGB News Online. And siyempre sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Si Richard Astor. Kasabay man si Trecia Marie Litana. Worldwide, netwide po yan. At naman po sa research, production, newsroom, tarabang-tabang sinda. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning dyan sa mga taga-Tabaco City, so mga nag-arantabay sa broadcast mitabi na nadadangog sa sister station media na FM sa FM band 106.9 WGB FM. Good morning, halidigdi sa Legazpi City, Tingog kan Banduaan po. Si Pio Fernandez ang sa indong na antabayanan. Dyan man po sa mga taga-Katanduanes, marhay na aldaw. Signal number 1 po kamo dyan. Marhay na agaman sa gabos na taga Masbate, Sorsogon, Cam Sur, Cam Norte. Ang sa kuyang number tabi 0961-759-0888. That 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe. That 0926-0156-020 sa Globe. Tres makisuyo man makahuro ng tagiraray yung pag-asa. Tanganing igo kita ning constant po na kwan na information na naipapaabot sa publiko tabi mas maray po ini na
napapasabot at tulos because igo kitang pigapod na lead time pag mga bagyo, yan po ang importante, yung lead time ha. So mga oras na bago mag-abot ang bagyo, ito ang pinaka-importante ng gan na sa tuyang pinaghihinguhan na maserbihan ang komunidad, na masabutan ta kung available yung pag-asa kung day okay na po yan, kung day takasubago nakaroon naman ay VP Henry baga, extensive naman ito, mahiwas na buda halawig, and kung day available ta siyempre nagkuan ang kan synopsis okay lang, pero kung available so much the better. Tabi yan, magayon iyan na mapaabutan ta ini inutunta mo na yung pag-asa manunungod ini sa bagyong si Amang, yan yaon dyan sa may kadagatan okay. Kung day tres, it's okay tana kuan naman kasubago sa programa, dakol na so nakadangog ito, dakol na so impormasyon na nahugot duman. Wag nating kuan nang maray yung pag-asa tanganing buwelo man sinda sa trabaho ninda. Yan, sige. Uy, good morning palang tabi dyan kay may pansa, buda kay Pay Tato dyan sa Karamuran, Catanduanes. Siyempre si May Sina. Yan, si May Sina, maray na agad dyan sa imo May Sina sa Karamuran, Catanduanes. So para sangli kan sa muyang santong pig-ataman yung Senyor Jesus di Pasencia, June. Si May Sina. Yan, maray na aga. Wala, hindi available. Sige, okay na po yan tabi. Budaki Paydado dyan sa Karamuran, Catanduanes. Sige. Okay, we tried na makakuan sa pag-asa kundi dahil po na kita na akomodar nata, siyempre busy na yan. Well, anyway, sabi ta na nga ni bago subago, nakahuro na ba yung pag-asa, it's just a repetition naman siguro kung mahapot na naman kita, and nadagog na po nindo kasubago. Mahiwas na po yan, extensive, maliwanag na pagpapasabot na pag-asa duman sa programa ni VP Henry. And parang repetition na naman lang siguro sa satuya digdig kung ma-interview pa kita. And busy sinda dyan siyempre. Tawan taning panahon po yan. Sige, now we go sa iba pa, sa preparasyones man. Apudan ta daw gayud, na Catanduanes, dyan sa Virac, makatabang kita diyan baga paano pag igwanin mga anunsyo paminsan may nakakalusot na mga parasira diyan sa Catanduanes, katabang kita na makapaabot ning abiso ang gobernador po kam probinsya ning Catanduanes. Standby muna tabi all units ta na kontakta ang gobernador kan Catanduanes, si Governor Boboy Kua. Boboy, marhay na aga si Pio po kan DCGB. Good morning man, Pio. As in, good morning man sa imo mga parantabay. Opo, salamat sa oras tabi, Gob. Nasa signal number 1 na po ang Catanduanes. Kumusta na po sa tuya dyan na working in progress na sa tuyang paghanda tabi dyan, over? Pio, na-hoist na so signal number 1 sa Catanduanes sa subagong bulletin na 5 a.m. Tapos, yun nga, pag signal number 1, automatic po yan na no selling policy na nag-issue naman nga ni ang Coast Guard na tinawag kitang kopya, and then ang classes naman is suspended from primary to secondary. Mm-hmm. And then na-activate naman so EOC puon ka ngunyan na aga na kung sa inman na impormaran naman ang gapos na munisipyo sa through their MDRMO na mag-activate mga sa ilang EOC or operation center tanganing matabayan na ang paabot na bagyo sirip mo sa mga barangay level. Pero so far ko yan, magayon pa man ang panahon ng isla ng Catanduanes, medyo makulimlim lang Pio. Opo. Iyo po nga ni tabi Sir Gob Boboy, importante na maadangog kan publiko tatibaad kampante na naman so mga parasira, lalo na magayon pa ang panahon magralawod na naman iparayo kay mahal na Diyos. Sana daing maglawod na naman yun, buda madiskwado. Mas maray na ikan na po ang mag-abiso tabi. Gob, go ahead po. Salamat Pio. Sa kamusta namin parantabi ng Catanduanes, lalo na yan sa mga coastal area,
sa mga parasira na signal number 1 kita, dahil hanggat kita maglawod kanang mga nakaaging pirambulan, dako lang na walang parasira, kaya mag-ingat po kita. Siring man dyan sa mga adyaon, sa mga baybayo na kung magkusog ang mag-monitor ka ng typhoon signal sa Facebook, sa social media, sa radyo, sa TV, na kung paabot ang magrani ang bagyo sa tuya, mag-ingat kita, no? As in, kung magdeklara ang sa tuyang council, sa barangay, sa munisipyo na maglikas kita dyan sa mga area na pumimping baha, lalo sa coastal area, sa harap sa pangpang ng sapa, magtubod kita tanganing maiwasan ang casualty. Yan, opo. Yung Gob, kasubago na mention mo tabi yung emergency operation center niya to, na activated na, fully activated na tabi, Gob? Yun po, Pio, on kasubagong aga. Yan, oho. So yung masa natabi, Gob, aram ko ang katanduan is well versed na yan pag abot sa bagyo, kay puhan lang na pagirumdom tanganing makalikay sa peligro. Salamat tabi, Gob Boboy, and ingat ka mo dyan. God bless tabi. Salamat lang, Pio. Asin mo rin aga. Senator Boss. Okay, thank you so much. Mga tugang si Governor Boboy Kuwa kana katanduanes nakahuron niya to live duman sa indang opisina kung saan yung emergency operation center ninda activated na sa provincial level and pati naman po sa ibaba yung municipal levels, mga DRRMOs, and aram mo, mas pinagmautan na madangog ang boses kan gobernador diyan sa katanduanes kumbaga ang mga pangyayari pag-arog ka ini na may dag-adang-adang na bagyo, lalo na kung kampante pa man ang panahon, kalmada pa, may mga minarulusot diyan na parasira. Iyon ang cycle kang story diyan kampante pa taan iba ang pigasabi. It's either na so iba daigayod na kaisi na signal number 1 na or nakakaisi pero kampante mga makusog ang buot iba ang mga rason haloy na ngaya kaming mga parasira isimi na ngayaan na kawikaw kan dagat kan panahon minaralawod pagiraray despite the fact na tibaad isi ninda or daiisi either way na igwa po nin maraot na panahon kaya so gobernador na mismo ang sa tuyang inapudan makaboses pa madangog din doon na yan, no sailing policy tabi sa gabos na klase nin dagat na sasakyang pang dagat lalo na ang mga kasaraditan iyan po na mga small vessels, mga seacraft na yan. In fact, baga, yung biyahe automatic na yan pag igwa po ning storm warning signal na ipinag-itaas ang pag-asa sa anuman na lugar, ang gabos na biyaheng pang dagat dyan, either magiging point of destination na yan o iyan po point of origin na igwaning signal either or both kung igwang signal dai po iyanin biyahe. Halimbawa daining signal duman sa halian kan barko pero so destino, so point of destination igwa po ning storm warning signal dai po iyan papabiyahehon. Siring man lalo na sumahali duman sa pantalan sa pier na igwaning storm warning signal dai na po iyan talaga tutugutan. So that's the protocol tabi. Lalo na mga saradit na sasakyang pangdagat tabi So yan po ang history kaya dyan sa Catanduanes kan mga parasira na yan na nagkakapira na minakusog buot na maglawod despite kan na maraot na panahon. Tanahiling tranquilo pa bagaan panahon. Yan. Diyan minakuan. Diyan kasi kasang istorya minapuon. And dyan ang cycle tataririk sana kaya nga ni cycle dyan an istorya na kampante nga ang panahon hilingan na ngayon dahil pa man ngayaan so dumampo ipara kimala Diyos may nagkakadires kwedo. So yan na po tabi nadangog na nindo si Gobernador Boboy Kuwa na Catanduanes. Yan tabi. And kasuhapon nakahuron ta si Sir Jaime Bordales man kan Pag-asa Ligaspi. True indeed baga so taramo niya kasuhapon within 24 to 48 hours mabibilog ining bagyo ngunyan bagyo naman ang gad ang pangaran amang. The good thing is kasubago baga nadangog ta na kay VP Henry na dai ini as of now dai matama as per projection kan sa tuyang mga weathermen sa Pag-asa dai ini direktang tama sa
kadagaan. The nearest possible is ining Wednesday, between Wednesday and Thursday. Yan, digdi sa Satuya sa may Catanduanes area and Albay as well. Yan, and sabi nga ni, kaso bago man duman sa Manila, sa tuya man na pagmomonitor man sa Metro Manila, sa Pag-asa, possible na tibaad na Huwebes, maginasa na yan na low pressure area in kaso. At may, kung baga pa, may high pressure dyan sa may itaas kan Pilipinas, sa may payuhan kan Pilipinas, kung nahiling nito tabian mapa kan Pilipinas, dyan sa itaas, pasiring sa stretch dyan sa may Japan, yung kadagatan andyan, igo kang pigapod na high pressure ridge. Yan na high pressure ridge. Yan na sistema ning panahon nagari nagsisilbing kudal ulang tanganing subagyo day makaabante pa itaas. Kaya pigduduunan siya pa norte baga, west northwest an dalagan kan bagyo mo yan. Kaya pigduduunan. Ngunyan kung lumuya na high pressure ridge na yan, the probability is magtuoan kuan ang bagyo pasiring sa kadagatan, which is iyo bagang projection kan Pag-asa, and we are thankful kung diretso yan tabi inaaraw ka na projection. Uran lang tabi sudara yan na bagyo permi yan igoning pigapod na outer rain bands. Yan imagine nindo na utronta naman ang pinakamagayo na ehemplo kaan sarong dakula uno na donut yaon dyan sa Satuya sa kaitaasan, iyan subagyo. May luho sa tahaw, kung may luho na subagyo, may eye of the storm, iyon na yan so eye of the storm. So kalawasan, iyon so donut. Now, sa pagirilid kan donut nan sa palibot, yan so mga outer rain bands na pinagapod. So wisik, kung bagano yun, wisik. Na uran, iyo yan. Maski di katatamaan ki bagyo, kung abuto kan wisik kan uran sa palibot kan bagyo, kan donut nan, iyan po ma-experiensyahan. And igo pigapod na cone of uncertainty. Yan. Kaitong mga panahon dyan na daay pa ning internet, ang pag-visualize ka yan, medyo mapagal-pagal. Pigretrato sana sa isip kan mga paradango. Gunyan, ang cone of uncertainty, maliwanago na po yan dyan na pipahiling sa mga internet baga. Iyon na yan subagyo sa tahaw, then sa palibot kan, igo baga ning gari dakulaon na kundal na imbudo na kuhan. Iyon na yan. Ang cone of uncertainty, ang bagyo paano, may probability ang primero baga mina-forecast ang mga taga-Pag-asa ngayon ang direction kay ni pasiring kay ni, pero igo ni pigapod na cone of uncertainty within that period of time pwedeng lumiko yang pawala or lumiko patoo, kaya iyan pigapod na cone of uncertainty. Gari baga su apa ning ice cream kadit kay tubagan ang ice cream ang apa gari imbudo na diyon. Yan. Ngunyan pa anong apa may kwadrado na baga. May saka kuan nga ni cup. Kay ito na pa so gari papanas baga imbudo yan. Yan yan ang bagyo. Yan pabuka yan nasa tahaw sa bagyo, either mag-left, either mag-right. Depende po sa kamugtakan kan panahon, sa circumstances na pinag-agihan kan bagyo. So yan ang cone of uncertainty. Kaya baga pinag-signal na su Catanduanes. Yan. So yan po tabi ha. Duman kita na sa preparations dyan sa Catanduanes. Enot niya itong nakahuron si Governor Boboy Cuha. Activated na yung EOC, Emergency Operation Center, sa provincial level, pati na po sa mga municipal, and pinag-activate naman so barangay levels man kan sa indang emergency operation centers. And utrunta, tabi, mga parasira dyan sa Catanduanes. Muda ba ko sa Catanduanes ha? Sa gabos na Costales na iabot kan sa tuyang broadcast within Bicol region. Dahil na po tabi maglawod. Kung nasa lawod ka mo, uruli na ka mo tabi. Tayo yan. Na bagyo, yaon dyan sa may kadagatan Pasipiko. Sa may ibaba pa po niya to yan kan Kabikolan, kan Albay. Sige, yan. Taon-taon lang. May mga istorya pa kita. May mga hanap buhay si Jun. May go out muna ko. We will be right back pakalis kan mga pagirumdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano. Yes, Shano Mall. Shano. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Yes, Shano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Ngiting isanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2020. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tuwing hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Diarrhea, tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang. Maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asing baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Oras Pilipinas. It's 9:32. An oras hatod sa Indokang RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Rio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Oy, good morning Palantabi diyan sa Kapitolyo Provincial, diyan sa Aldalbay District, Vice Governor Glenn Daong Bungaw, and siyempre sa Sangguniang Palalawigan
and kay Governor Grex Lagman ha. Uka recently pa lang ha, last month katatapos pa lang kaso Women's Month celebration, and in connection with that may nahugot kita na saro man na statement and programa man kan administrasyon ni Governor Grex na maski duman pig-reiterate man nga ni Vice Governor Glenda Ongbungaw yung inclusive growth. When we say inclusive growth, yung sarabay na paghinguha sa pangenot po ka na Kapitolyo sa under the stewardship ni Governor Grex Lagman, naangabos na sektores maisabay sa mainstream na pag-itaas kan gobyerno kan the province as well. Gusto sabihin, inclusive growth, gabos na sektores maging mga kababaihan, kalalakihan, gabos para para sira gabos kasabay dyan. In particular ining so mga kababaihan the governor and the vice governor as well recognizes the potentials and the capability kan mga kababaihan and all other genders of society na igwanin potential iyan na makakontribo sa manlain-lain na pasistema in their own natural way na makatabang sa pag-asenso kan sa tuyang probinsya. And with that, pig-reconisir iyan kan gobernador, and there are programs na iyon na nga niyan ining sektor kan mga kababaihan and all other genders is equally recognized and pig-utilized tabi. Pero dahil ba sa pigapon na quote-unquote inclusive growth, rekonisido ang poder o ang poder ang puwersa as in an abilidad, kapabilidad kan gabos na gender equality. And when we say equality, gabos pantay-pantay sa oportunidad na makakuha kan kumbaga mehoras serbisyo and oportunidad pantay-pantay na makapag-share man kan individual talent and sa grupo nin man lain-lain na sektores, ining mga sa women's, ining mga LGBTQ gender nga ni both women and men gabos nasusainda man na talent, skills, wisdom maikontribu man sa pag-abante kan probinsya nin Albay. That's inclusive growth, gender equality gabos. Aram nindo ang gobernador tabaga, abogado yan. He knows all the pertinent provisions of the laws na dapat na i-aplikar sa sistema po nin pagpapadalagan kan lokal na gobyerno using itong sumandate kan sa tuyang konstitusyon and all other supplementary laws, administrative orders, ordinances, and iba pang mga leyes na kaipuhan igwanin pantay-pantay na pag-reconisir, pag sinabing pag-reconisir, pagtao nin serbisyo as in pag-ako kan mga abilidad kan mga ini na mga nasa man iba-ibang sektor, nasa iba-ibang gender na akuunan sa indang abilidad, akomodaron, gamiton as in so mehoras na hali sa gobyerno, pantay-pantay na mai-distribo sa man iba-ibang sektores according to their needs. Tabi? So that's inclusive growth, kasabay na dyan yung pinagsabing gender equality under the General Protection Clause kan sa tuya pong konstitusyon. Kaya arog po ang kantabi na kaso nakaaging na tawan ining highlight, nakaaging bulan pa duman sa Women's Month celebration, and ididiretso yan, pigdiretso yan kan gobernador, not only during the commemoration, during the celebration, pag-obserbar kang Women's Month, but even outside of the period na kita po nagrumdum kang Women's Month, ang gender equality is permi pong kasabay dyan sa pagkukonsiderar sa governance po kan Kapitolyo Provincial under the stewardship po ni Governor Grex Lagman, abogado Grex Lagman. So yan po sa gender equality.
Good morning dyan sa Saindo Tabi sa Kapitolyo Provincial. Dagdagang tanan mga istorya pa dyan sa palibot. Nasa linya sa tuyang tropa sa news team. I-connectar taan mga linya Tabi. June, pakiayos na para dire-diretso ang dalagan ka sa tuyang tulong reports yan. Inotunta Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Tabi, Sir Pio, good morning sa mga paraan tabay. Alas 5 ko sa bagong pagkaga, pinagpasuspender na muna kan Coast Guard District Bicol ang biyahe duman sa port kan Tabaco to Catanduanes po yun na biyahe, Sir Pio. And basusog sa reports, igwa na ginatos man na mga pasahero ang stranded duman ngunyan sa pier kan Tabaco City. Kay bang kung yung tabi Sir Pio, si Father Eman Avila ang tagapagtaram ka na Coast Guard District Bicol para sa maninigo pang mga detalyes buda maninigong abiso lalo naman sa mga sarabit na sakayan buda mga parasira in preparation man kaining nag-aadang-adang na si Tropical Depression amang. I-transfer ko tabi Sir Pio si Father Eman. Father, si Sir Pio Fernandez live kita sa DCGP. Morena ka tabi, Papa P. Yes, Father Eman, Diyos marahin na aldaw. Salamat sa Diyos oras Marina. Tabi. Opo, tapos sa gabos sa mga taga-antabay mo dyan. Opo. Father Eman, Tabi, kasubago pa niya mo man na i-anunsiyar iyan yung daipagtugot na magbiyahe ang mga ferryboat as iba pang lunadan pandagat pasiring doon sa Catanduanes and vice versa. And kumusta po ang sa indong monitoring sa compliance kay ni Tabi mo na over? Puon po, actually kang sarong aldaw, tigmo monitor nila email Sir Pio. And then kasubago po na alas 5 nagpaluwas ang pag-asa ki signal number 1 ang Catanduanes. Kaya automatic po Sir Pio, nagbaba man kami ki direktiba na bawal na maglayag ang gabos ng mga sasakyang pandagat. Bakula man o sadit. Kaya kasubago po ang namonitor mi na mga stranded na mga pasahero, Tabaco at saka sa San Andres nasa 454. Sa Tabaco po 384, sa San Andres po 70. Kaya ang total po kang sa tuwing stranded na pasahero niyan nasa 454. 454 total yan, both Catanduanes Ports and Tabaco Port over. Opo. Okay, now dyan sa Tabi, Father Eman, sa mga ferryboat dahil problema because madali ang pag-impunir kang direktiba tayaon din yung ating Coast Guard yung PPA. Ini po mga ini po ang problema sa mga saradit na mga outrigger boats baga, mga lunadan pang dagat, pang pasahero, iba pa, nakakalusot. Paano ang approach niya to kayang Tabi, Father Eman? Please go ahead. Automatic po, Sir Pio, kasi alas 5, kang binabakang pag-asa ang signal number 1, tulos po ang katuyang mga personahe sa mga areas na ini, Catanduanes man and then Tabaco. Insigila po, nag-heightened alert kami, tignubang tayo ligabos sa mga saditman o darakulang ports digdi. Tangani na daig may makalusot sa ditman na sasakyan. Tayo ini po ang mga pasaway kung sa tuya na direktang sabiyon. Yun ang mga pasaway na pag puminalikod ang personahe ta, malusot. Pero kunyan po, sigihiwa ka na Philippine Coast Guard na daig talaga may makalusot na sadit na mga sasakyan pandagat. Kasabay po dyan sa pagbantay, tigtapi po ang mga barangay officials and then mga tannods. Tangani na sana po, hindi kasabay po dyan sa mga bantay dagat. Tangani na sana po, maiwasan ang anuman na aksidente sa karagatan. Opo. To borrow your term, quote and unquote, mga pasaway and Tabi, Father Eman, and ngunyan po, parang first time ko na nadangog na talagang hihigpitan na nindo using now yung ating mga force multiplier, barangay levels, Tabi, Father Eman? Opo. Yung po yan ang order kan sa tuyang district commander na si Coast Guard Commodore Benito Basilio na dainanggad kipagpalusuton na mga sasakyang pandagat. In general, sa dito dakula, tangani na sana daiki marasulan ngapit na
panahon, ngapit na oras. Opo, Father Eman, the cycle is, yun na yan, ang taburubil tayo, may malusot. So iba, mga kampante pahilingan na ngayong panahon, tranquilo man, arami na ngayong kakawikaw kan dagat, biyahe kami. So, gagamiton tana, so mga sa barangay Palantabi, Father Eman? Opo, precisely po, Sir Pio. Gagamitin tan pa kung lalauman lang po ang satuyang personahe kulang na kulang kita. Pero po as of now, nag-deploy na po kami kay mga tao. So dating nakadeploy po sa mga ports dahil sa Semana Santa biyahe, dahil na po hiniro. Stay put sinda dyan sa Catanduanes at saka sa Tabaco. Tanganin na sana mamulit paggabos sa mga nangyayaring biyahe. So maluwas at saka malaw. Pero ngunyan po, sabi ko nga totally, dahil na kitang biyahe. Yun. Okay. Sana po, Father Eman, dahil na naman kita mag-abot sa punto na maapod kami sa Indo. Kumusta na so rescue ka ng parasirang ini? Opo. Sana po, siyempre, dahil na po ang nangyari. Dahil talaga ini makukontrol ang mga pasaway. Nag-aharap ini timing. Kung kasurin ka nakatalikod, dangan ini marulusot. Pero ngunyan po, bantay sarado talaga sinda. Opo, Father Eman, igwa baga ka mo dyan ng monitoring using your equipments, mga radars. Opo. Siyempre, bago pa itinaas so storm warning signal kan Pag-asa, igwa na yan din dating mga nakalawod na mga parasira. At nakalawod yan, tadai pa ng storm warning signals. Asay no tabing monitoring, kung igwa ka mo dyan nahiling sa radar nindo, pero pang yaon dyan, if ever, igwa ka mong informasyon, nayaon pa sa kadagatan na sagkod sa mga oras na ini. And kung igwa, ano pong pangapunan nindo tabi? Go ahead po. Actually po, ining mga yaon ng ngunyan sa labod na dahil hindi aram na igwa na pala ng signal, ang samuya po na tigtatap po niya sa indang pamilya. Maski puro pa paano, di po iniki mga kontak sa indang pamilya, baad po sa mga areas kung sa intinda na sisira igwa ki signal, na puro pa paano igwa lamang, tanganin na saan makontak ang pamilya. Hindi ang pamilya po ang maapod mismo duman, tanganin na sana pauli-una, pagilido na. Yun, oo. Iyon ang saro pa sa medyo parang critical point magatabi, Father Eman, so mga nakahali. Opo. Antes pa nag-hoist ng signal, and baad kung harayo sa destino, inabot kan na pag-itaas kan signal while yaon dyan sa kadagatan, pagpabalik, nako, dipisil kung di makontak yan tabi, Father Eman. Iyo po yan ang sad to say po, Sir Pio, na ining mga nasa luwas na kang satuya na pagkaini, pagpaluwas ki signal na nainot na sindang nakaduman sa sayandang mga lugar kung saan sindang naghahanap buhay. Pero siguro po sana ang satuyang pangadji kay ni makuntak ni kan sayandang mga pamilya, and then kami man po, ang gabos man po na nag-aarading mga barko na samuya na nahihiling, permi man po yan tigkatap, tapos kung may mahiling sindang mga saradit na mga parasira, kung pwede, masabihan ninda na gumilid na. O kung pwede nga ni po, risky ninda pa sa kayo na ninda. Tarabangan na po initabi, Sir Pio. Opo. So, ano po ang kanindo, ang assessment nindo? Sufficiente pa ang lead time tabi, Father Eman? Over? Opo, sufficiente yung pangmaray tabi, Sir Pio. Kung kaya ang unyan, mas lalo umipo na pinapaigting sa muya na pulisiya, ang inasa na angabos po na mga tubang nato na naghahanap buhay dyan sa karagatan, may bikara na ang ano po mga klase ng mga aksidente. And then kami po na mga personahe kang Coast Guard, sa tabang man kan mga barangay officials, mga barangay tanods, and then bantay dagat, tigma-maximize mo na po ang samuya na mga tungkulin, tangani na sana po matabangan tayo sa tuyang mga tugang na naghahanap buhay sa dagat. Father Eman, bilang padi and tagapagtaramkan Philippine Coast Guard, kunigwa kang pangadji, short prayer, if you may, go ahead po tabi, before we let you go ahead po. Okay po, bilang sarong padi, pangadyan ka po, ay gagad ko ang pagkisumaro kan gabos, na lugot ining sa tuyang iling yaon rin nakalaog na sa area of responsibility na bagyo. Lugot ang mahal na Diyos, di kita pagpabayaan, na kung pupwede dahil na po ini pagpaon pa sa tuyang kadagaan, kundi tunawo na. And then, bilang man po, tagapagkaram kang ahinsya kang Philippine Coast Guard Bicol, inahagad nito ang pagkisumaro kan gabos na mga kapugangan ta na may sa diring bangka,
o sa mga yaraon dyan naghahanap buhay sa bangga, sa ditman o dakula na mga sasakyan, pandagat, inahagad na ang kooperasyon, sa ili po tigigibo mo ili, bako para sa samuya man sana kundi para sa indang kaligtasan. Out pa man lugod at mahal na Diyos sabi Sir Pio, bindisyonan kita ka boss, sinirayo sa ano man na klase nin kapahamakan, lalong-lalo na di sa nagdadangadang na bagyong amang. Father Eman, God bless. Salamat po. Salamat po, God bless ka boss. Alright, yun tabi Sir Pio, si Father Eman Avila, ang tagapagtaram kan Coast Guard District Bicol. Live with this sa indang opisina, Barangay Rawis, Legazpi City with Ina Ginodsala and Kuya Boy sa mobile. Joshua Bino, PCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa luwas, kasabay si Ina, asin si Boy, siyempre ang tagapagtarampo kan Philippine Coast Guard, Father Eman. Diretso kan mga istorya sa palibot o kaya ang linya ni Chief Jim, Pading Jimmy. Duman kita sa tercer distrito kan Albay. Chief Jim Pade, go ahead, good morning. Yes, salamat Tabi Pade, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong barita, mga follow-up, makakamove una ang sangguniang bayan kan UAS, dahil sa maskiday pa na aprobaran ang LDIP as in AIP, makaka-accommodar na ngin agendaan konseho. Wow, sa wakas, military business, pwede na sila mag-acceptar dahil sa susog sa local government code Tabi Pade, 90 dias ang grace period, ang sa cloud dapat ma-approve ang annual budget. Nagtapos na ang tulong bulan ka nakaaging Marso ang durasyon. Kung kaya sa ngunyan, pwede nang mag-acceptar nin agenda ang sangguniang bayan mantang ang LDIP as in annual budget susog kay Kagawad Leopoldo Saragos ang Committee on Appropriations sangguniang bayan. Iwaon na din pag ma-aprobaran dahil sa igwana nin pinagsumiter ang local chief executive nin mga proposal pasiring sa sainda asin pinag-ingutohan na ini asin may mga workshop na ni Sinagibo and iguana nin guidance so DILG. Opo, kumpadreng Jimmy, ano sulyabe kung pwede na sinda na magtukar nin ibang agenda apwera kan apisar kan sa budget baga na pendiente, ano so naging liyabe tabi? Go ahead. Tapos na tabi pa di sa provision na dapat prohibido sinda na mag-accepta rin agenda sa kunday pa nakaka-aprobar ni na LDIP as in annual budget 90 dias and grace period tabi pare. Tapos na 90 dias kaya pwede na sinda. So iyan na arog ka na opinion is coming from the sanggunian mismo tabi kumpadreng G. Local government ko din ba siya 323. Ayun, iyo ang binasaran kan sanggunian. Oo. Yan. So meaning to say palan sa Indaduman, within the 90-day period kung dai pa na ipapasar itong budget, dai dapat magtukar nin iba. Dai pwede. Oo, pero outside of which, pwede na. Itong 90 days dapat mag-aprobar na sila. Ang pulat-pilit, dai pa makaka-aprobar. Okay. Pero at least, kumbaga, sa bulos kang tubig na, kumbaga, na-stock, pwede na makakabulos na tabi pa rin. Yun. So, matukar na sindag mo yan kan iba pang mga referrals dyan na yao na sa sanggunian bayan kan UAS. Correct. Tapos makakahabol na sindakan sa mga naya-stock na mga agenda kalendaro business nila yun na natawan in attention dahil ang nagsusunod sinda naman sa local government code. Yun. So what will happen naman sa budget? Dahil pa ito natukar kumpadring yun na ang focus ngunyan kan sangguniang bayan ito nakapag-sumiter na tanayinot baga nag-sumiter na sa local chief executive. Ang question tayo guanin mga gustong makurhiran ng sangguniang bayan and ibinalik sa local chief executive itong propose sa LDIP sa annual budget. And sa level naman kan local chief executive pinistudyaran ng gadinit mga ni na masatisfasiran so kagadan kan na sangguniang bayan may mga workshop na sinagibo bigyan bitaran so DILG tabi pa rin. Ngunyan, nakatapos na, sinumiter na sangguniang bayan, iyon na ini, tatrabaho na ini kan sangguniang bayan na maaprobara na. Yan, okay. Plus, pwede pa sindang tumukar na ng ibang agenda over. Pwede na. Maski dahil pa nakaka-aprobar kan LDIP as in annual budget, pwede na silang mag-acceptar. So ngunyan,
anbula nasa sangguni ang bayan in terms duman sa pag-aprobar ka ni DIP as in annual budget abi pare. Yan, very good. At least iguana ning closure sa istorya tang sino ba yung bayan? Pero dahil conclusion na sigurado to abi pare. Tanay pa man aprobaran. Pare, araw kay na no. Iguana ning closure duman sa pagka-penjente kan pag-acceptar kan ibang agenda. Iguana. Pero sa budget dai pa. Yeah. Tapos na so 90 days. Correct. Ang tambayan na naman na ito ini. So mga kasunod na mga kabdang kabanata ka ni. Correct. Pero sabi may kakasalunda dyan na halangkaw na official kan uwas. Ngapit na panahon. May naulinigan ako eh. Sabi, hindi ko, anaram ko, amo na. Amo na. May ko aram ko na rin na klaseng amo na. Nasasaga po man pala nito. Ang radar ko ba yan? Pag medyo malinawan sa kong kaisipan, daining influensya kan agwa. Minalinaw ang coverage. Awer na. Pero naram ko tapos na. Tapos na, yeah. Anyway, yan sabi pa rin. Mga dagdag na impormasyon, Jimmy, na salita di si GB News. Salamat, kompadring Jimmy, sa istorya dyan sa UAS. Haloy na pinagpara subaybayan. Tuom na nga ni Angel ang dalagan kan istorya. Ay, nako. So, may closure na ha. So, punto na, kwan. Dahil makakatukar ng ibang agenda. May closure nito ta. Nagilid na ito. Pero yung sa budget, wala pa. Saro pang report bago kita maghanap buhay. Dispres alas 10 na naman na Bareta sa Lado Nacional. Ramon ta dyan kay Kumpadring Al. Kumpadring Al, what's happening? Good morning. Yes, Pade, good morning. Posibleng lalong dumakol talaga ang mga kababaihan na magiging opisyal kan gobyerno, lalo na sa barangay level. Ngunyan na harani na naman ang barangay election sa Oktubre. Yan ang pigilauman pa may relasyon naman sa saimong topic kasubago. Sa pag-recognisar kan gobyerno provincial kan Albay sa liderato ninda Governor Attorney Grex Lagman asin Vice Governor Glenda Ong Bonggao sa mga kababaihan na opisyal kan gobyerno poon sa mga munisipyo, syudad, asin barangay level kanang minaging bulan na Marso, Women's Month. Digdi sa Albay, nagluwas na more or less mga 30% ang mga servidor kana gobyerno na mga kababaihan sa mga local officials yan pade. Roger. Ngunya na nagadangadang an Oktubre sa barangay election, bigalaw man lalo ining madakol. Ang sarong magabat na rason pade sa mga hararayong barangay, tarakot na ngunyan magkarandidato ang mga lalaki. Nata ito. Dahil sa dahil matapos-tapos na problema sa insurgency. Naku, yung managa, tutok-tukan ka dyan kan mga kasama, kan mga primo. Totoo yan na naiipit ang mga barangay official sa pangontinuar sa duwang lado. Matuktok man sa ibong. Naku. Kaya nga may mga barangay official ngunyan na inconvent na ibang lalaking informal sa tuya, abo na magkandidato. Si Mrs. ko na sa itaon ko. Itaon ko. Lagi. Si Mrs. ko itaon ko. Totoo yan. Kaya ang babae kaya dahil man masyado biga para kuan biga para ilintindi pag mga araw kaya na problema. Hindi yan sinasaktan, iginagalang at minamahal. Totoo yan. Gaya ng ginagawa ni Pio Fernandez. Walang yakab murahin kita dyan. Ginagalang at irnerespeto. Kaya naman pati siya virgin pa rin. Oh, sinabi mo. Yes! Kamakot naman sa bareta. Anyway, balikan sa itong problema talaga. Totoo yan pa din sa mga bulod. O niyan, dakol ng lalaki abo magkandidato. Correct. Problemado na iipit sila sa mga araw ka na sitwasyon. Kaya itong kampanya kan gobyerno provincial, kan gobernador sa kan vice governor na pakusugon ang sektor kan magabayan
bigyan man na kung 30% ko niyan sa bilog na probinsya, pwedeng sa mga masunod na taon, magiging liyamado na ang mga servidor, mga opisyal na kaubayan dahil sa siring na mga sitwasyon ba din. Roger Copia. Ang informasyon, naninigay sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal, sa istorya hali dyan sa luwas. May text tayo ha. Ito po, sabi digdi, good morning Sir Pio, sabi ni, ano pang number to, ni 8412. Good morning po Sir Pio. Now ko lang po nalaman na signal number 1 na pala. May announcement na po ba ng suspension of classes for elementary pupils in Legazpi City? Thanks. Yung nga ni supundutan na gusto tang makakaulay taman ko tanong yung pag-asa. Tanganing su day nakadangog makwantaman ma-informar taman sa mga oras ni. Pero digdi po sa 8412 na nagtext daiman po ning signal na ipinag-raise sa Albay. Anigo po ning storm warning signal na nakaitaas por dahil sa bagyong si Amang is sa Catanduanes. Tabi ha, sa Catanduanes po ha. Tabi yan. 8412, tabi, don't worry. Dahil pa man po ning signal number 1 sa Albay, tabi ha. Dahil pa man ning signal number 1 sa Albay. Sa Catanduanes po so Iguayan. Yan po so latest kasubago na feed kan pag-asa. Okay, sige. Hanap buhay June and barita mo na si Angel. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, hasig at sisig. Di
pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neo Zep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigin ganyar kan sarong kongresista ang mga taxpayers na maglatag kan sa idang income tax return sa lalong madaling panahon bago ang deadline sa Abril 17. Sinabi ni Senadora Sherwin Gatchalian na responsibilidad kan mga Pilipino na magbayad nin tamang kantidad kan buwis. Sinabi ni Gatchalian ang mga taxpayers may kolektibong obligasyon na magbayad nin tamang kantidad sa tamang oras. Ang mga delensya na nabilog kan gobyerno iyo ang mataunin dalan sa pagpapautob kan man iba-ibang programa sin proyekto na kinakaipuan para maibusol ang pag-uswag kan ekonomiya. Sinabi kan opisyal na nagtalaan ang Bureau of Internal Revenue o BIR nin revenue collection na target na 2.5 trillion pesos para sa 2023 kompara sa actual tax haul kanakaaging taon na nasa 2.3 trillion pesos. Siraram kan Revenue Memorandum Circular o RMC number 32-2023 ang mga taxpayers iyo ang pwedeng maglatag kan sa indang 2022 annual incomes o income tax return bago ang deadline sa Abril 17 asin magbayad kan magakanigong kantidad kan sa indang buwis. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. United Home CTAB, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maraming love now moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products,
mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka, padi. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kita mang pagpapabakuna. Iyon ang pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang ng clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Din, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Hap Plus, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate City. Ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Rio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige, sa ultimo na kitang kabtang kang programa ko niya na pagkaaga, Tingog kan Banwaan. Shh. Uy, Hans. Tabi. Morning. Hanap mo na. Ibang klaseng pag-report. Uy, morning. Para pigdakop taga ko nag-atindir ka. Nahanap mo na nga ni. Iyo na ako. Sumpaha. Inulis balik ka. O uni nga sir, uni. Alo diya ko, alo. Namarkan pala. Uni nga sir, sumpaha. Bipig mo rumad din. Umalo ka diya ko itag. Uni nga sir, sumpaha mo.
Hindi ka na mag-utro. Kaya nagpahana ako ganyan, may pahana. Hindi na nagwawa. Nagwawa na, walat ko supahan. Salbay. O, naman si Junior, ah. Junior, ano? Tatawa na ako kung tani Trish yung straw. Nakasuhali sa paglibot-libot niya. Inda ko kung ano sutuyo ni Tricia, kung rin pababungkusan niya. So, kalson ko, so kung ano. Tapos ano, pagkatapos ng programa. Ay, naga. Sige, Ans, good morning. Please go ahead. Anyway, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong paret-pareta, malinigon ang tinampo inian na pigkaladawan ni Mark Andy Marbella ang pamayokan Task Force Kalinisan asin kaayusan na syudad ken Legazpi kon iladawan daw an obstruction kan mga nakalihis na daw sa panahon kan durasyon kan Semana Santa. Sigun sa iya wara man maugmasindadelan sa wara ni nagpasaway na nag-park kan mga illegal na o kaya nag-park kan sa mga vehikulo na talagang nagkaigwanin na problema o kausakan na trapiko kan nakalihis na mga aldaw kun kaya naglalaom siya na bako sa napag Semana Santa siring kini ang pagsunod kan mga Legaspeño sa o leyes pan trapiko lalo na mga nungod sa obstruction. Sigun sa iya kan na Semana Santa nagkaigwasin daw nagtaosin danindiit na konsiderasyon lalo na kan panahon kan prosesyon dahil sa ruso talaga ang mga tao minsan wara na nin mapaparkingan kun kaya nagtugot man sinda na ang mga motor kung sa insa nang aparte ka mga posisyon na igwanin nakaparada pero ngunyan daw nabalik na sa normal naman ang dalagan kan mga aldao digdi sa syudad kan Legazpi wala na nindara kulang aktibidad naglalaom siya na mas magsunod na ngunyan ang mga Legaspeño sinsindaman mas magiging stricto sa monitoring asin pagpautob kay ining mga leyes pan trapiko lalo na ang pagtuo kaya pagclamp kan mga vehikulo na nasa illegal na paradahan. So sa madaling saboy pwede ko itong pag-obserbar niya to kan Semana Santa mapasab nga na ni na maray na kaisipan so mga nagpaparking kung sa insain. Yun na yan ang maging ehemplo ko ta. Oo, ehemplo ko ta. O di at least naging matry po man so clearing operations hindi ano. Roger, and wala man daw ni nagpasaway na mga motorista. Yan, okay. Di sige, sabi digding ni Angel, babantingan gayud tatabing langin. Suistro na itataw sa ko pambugkos. Nawalat kay supa ko kaswapon sa programang Bicol Target na nakapa ako kaya pa naman ko para huro so kalsong ko tadim pa nawalati. Taon-taon magpasiguro ka naman tama Bicol Target ka naman. Naku kung paano ko namin bidang ito ako na agad sa pigkwat yung sirsupahan mo. Baka pigdudangog ka kayo. Ay naku sige Ans. Teta Mr. Pio, ang informasyon pahali sa Albay, Askelaro, TCG. Salamat sa istorya hali dyan sa imong location kan impormasyon hali yan kay Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan ano. Now kaso bago nakahuron ta si Attorney Escobar, yung director kang Department of Interior and Local Government Bicol. Nagkukunyan naglalawig su istorya manungod baga duman sa narumduman nindo ito Angel su kontrobersiya manungod sa proyekto bagang pigi-implementar sa Legazpi City mga infra projects baga igo baga ning move kay ito yung local government units na gabos na mga i-implementar na proyektos infra lalo na kung saan man iyan hali ang funding o kung sa ang implementing agency, dapat na maghagad nin permiso, magpaara, magnotisya sa siyudad nin Legazpi. Yan. And igo nga ni gayud man kaani na move yung sangguni ang panglunsod to that effect. Ngunyan, gulpian na pendyente kaidto na mga trabaho na supposedly nag-aabante na kuta na. And the danger of which is kung day po masettle ini na hard stance ka na City of Legazpi na day nanggad dapat nanggad mag-obserbar kan araw ka na sistema na paisiyon sinda kun may mga proyekto ta igo man sinda mga pigbabasaran na dapat gayud saro duman sa sakuyang pagrurumdum if my memory serves me right
Sa duman sa narurumduman ko na dapat ang mga proyekto da nang i-implementar digdi susugman duman sa development plan kan Legazpi City Government. Now the problem is igwa man in mga proyektos na hali sa ibang mga ahensya di gobyerno, mga funding hali sa man iba-ibang sources national na pipaagi sa DPWH, pipaagi sa mga opisina kang kongresistas na digdi ang implementasyon sa Legazpi. Because of this stance kan city government napindyente ang mga ito. The danger is, primero, kung mapipindyente iyan, na dahil matapos duman sa within the specified time kan na implementasyon kan proyekto, the possibilities are pwedeng bawion sa kwarta. Ibalik sa national coffers of the government. Dahil matatapos sa proyekto. Pag dahil natapos ang proyektong infrastruktura, unaffectado naturalmente the public in general wherein which kung sain ito piga mamaut ko taanang i-implementar digdi sa Legazpi asin pakinabangan kan nagkakaperang sektores for which the project is intended using public money. Iyan ang mga consequences kaiyan tabi. Dakol. And ikadua siyempre on the contractor side, marireklamo man ang mga iyan, ta siyempre sindaman so nagastos na kaan, paano man so sa indaman na pagbuhay man, ta pag na nagkukontrata baga, ako unta, naigwaman ani pigapod na, kumbaga, allowed man na kita maninda, kaya nga ni, iyo man ang hanap buhay ninda. O paano man, nagrereklamo ng mga ito. Now, nakakuha niya to ang informasyon na sa opisina ni District Engineer Bong Azotea, ni Engineer Warren, nagsurat po sa DILG Bicol. And nakahuron ta kasubago off-air si Attorney Escobar, yung director kang DILG Bicol. And I will quote aso sa iyang panaramo na pigo-confirmar niya na nakaresibi naman agad sindakan araw ka na surat query asking for opinion sa DILG Bicol manungod sa bagay na yan hali dyan sa opisina ni Engineer Bong Azotea. And ang sabi ni Kwan, gusto ko taan na nga ning ma-interview si Engineer Escobar, si Attorney Escobar, kailan nga Papa P, nasa meeting ako. Di sabi ko, i-quote ka na lang, sige niya, susurat na ipinadara na ito ni Kwan, ni Second District Engineering Office, ini-refer na po sa legal division kan DILG Bicol for in-depth study. And ang sabi ni Attorney Escobar, ang director kan DILG Bicol, na once na igwa na sindang mabilog na opinion manungod kaan hali sa legal department kan DILG Bicol, ma-reply sinda kay Engineer Bong Azotea. Ta ito man si naturalmente ang district engineer man digdi sa second district, igwa yan mga proyektong ipipaagi man sa indang opisina na napipindyente man ngunyan, na dain napapikinabangan kan publiko. Na iyon na nga nito, pwedeng supundukaan, an aramta, kung tama pa sa tuyang pagkakaisi, pwedeng kung dayan ma-implementar, dayan matapos, ibalik supundo duman sa source kaiyan, tabi. Kaya, nababahala man kumbaga ang district engineer. Nagkaipuhan ini maipadagos man. So, with that impasse, nagsurat ang second district engineering sa DILG to clear the matter. So anytime, ang sabi ni Director Escobar, pag nagkaigo na ning in-depth pag-aadal yung legal division nila, masurat sinda kay Engineer Bong Azotea in response officially duman sa query na ito kan Second District Engineering Office. Gari ang aram ta may nakainging sa tunig di masana sa Legazpi daan arog kaya na sistema gayud na ang mga proyekto na pipendyente asag kun na daining bendisyon daining paisi na I should say na makakuan diyan maipaabot sa lokal na gobyerno. Okay, dakol po ang mga nakakakuan diyan mga proyekto tabi. So iyan po ang latest abangan taan sa mga masunod na daw. Nasa meeting kaya si Director Escobar. Kaya data nakuha aning bosses on air. Pero nagtugot man siya, express permission na i-quote na sana siya tabi. So that's it tabi ha. So arog na puan kaan. Yan, dahil nakaka-implementar ng proyekto mo niya sa Legazpi. So the consequences are, yun na nga niyan,
dahil sa proyekto na tatapos. And further, dahil napapakinabangan kan publiko. And on the side naman, the economic side naman, siyempre yung mga kontraktor, dahil man suhanap buhay maninda. Paano tabi ka yan? So, nag-aktibar na po yung district engineer, si Engineer Bong, nagsurat digdi sa DPWH sa DILG, yung Second District Engineering Office. Iyon na po yan. Pinag-confirmar man ni Attorney Escobar na yaon na sa inda nakareceive sinda ning komunikasyon and pipaadala na kan DILG call sa indang legal division. Good morning, kumpadreng Noel Manalo. Sabi digdi, ano yan bade? Nagpapamalisya ka na wrangler ka naman. Ha ha ha. Masunod kaan, malingawan mo na magkalso na. Kumpadreng Noel na Manalo, ang simbag ko kaini sa imo, arog man kaini, simple sana. Nataataisi mo ang mga konsekwensyas. Maray na aga man tabi kay Honorable Kagawad Bong Logronyo kang Boys and Paints. Yan, tabi. Kagawad Bong, maray na aga sa imo. The number 1 paints. Yan, good morning. And siyempre, good morning sa satuyang amigo, si Sir Ato Lim. Kan Petron Top Gas Gasul. Diyan sa Daraga, ang satuya pong sponsor sa programa. Sir Ato Lim, good morning, mabuhay ka mo. Udto na naman baga, ho. Ayan, Petron Gasol na naman. Busy naman ang mga kusina. Petron Gasol, kapartner na yan kang Pilipinas sa halos kadaklan na kusina for so long a time sa Pilipinas. Kusina, karinderya, lalo na mga turo-turo. Yan, busy naman. Petron Gasol ang yaon dyan dapat. Minasiram ang pagkaon, pagkaluto kang pagkaon kung Petron Gasol ang gagamiton. Yan, sa mga restaurant, mga bars, Petron Gasol po. Good morning dyan sa Indo, Sir Ato Lim. And dyan sa kay Dr. Sherlyn Lim. Yan, maray na aga. Yan. Ang simbag ko kaan padi, may lolo pa baga ako. Ha ha ha. Si Pading na. Palusot ka pa. Palusot ka pa, kumpadring Noel. Pag huna ko, madadakop ta ka na nawalat mo man supaha mo. Matibay ka man minadaking. Pwede ka maging defense counsel tabi, kumpadring Noel Manalo. Awinda, kung nakita ta, kung ano na naman ng mga istoryang minalaog sa tuyang programa. Pwede na, June. Yan, ada na nga yan. Tanganing maakomodar pa yan ng mga hanap buhay ta dyan. Yan at sa tuyang life blood. Sa tuyang advertisements, commercials. Salamat kan sa indo paginanyog, magpangadji, magpreparar na ang bagyo da ito mama sa kadagaan. Asin dyan na yan matunaw sa kadagatan, ha? Yan pa magpreparar. Tanganing permi kitang areglado, ha? Alamat, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong natangog ang programang Tingog kan Banwa.